Sâstu ce che o jeri daûr a pensâ, Vigji? O ai tantis fotografiis di mê none, gno pari, mês agnis, adiriture dai miei vons. E se, esat, Vigji, tu mi âs gjavadis lis peraulis de bocje. E se o fasès l'arbul de mê famee, cun dutis lis fotografiis? Biele idee che o vin vude. Cumò o voi a cjoli dut ce che nus covente. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Vemi achì cu la mê scjate dai imprescj, cun cetantis robis bielis par colorâ e par creâ tancj biei lavoruts. Ma viodìn prime cui che nus scrîf. Mandi Daria, o soi Cesare, ti cjali par television di cuant che o jeri tant piçinin. Mi plasarès fâ un arbul gjenealogjic cun ducj i miei parincj, lant indaûr fin ai vons. Mi judistu? Graciis. Mandi Cesare! Sigûr, o vin vude la stesse idee. O podìn fâ l'arbul di famee. E tu, tu puedis zontâ lis fotografiis dai tiei parincj. E vualtris fruts che o sês a cjase, volêso fâlu cun nô? Scomencìn. Nus coventin un cartoncin clâr, biel grant, une tace, un penarel, un lapis, la cole, fuarpis cu la ponte taronde e lis imagjins o lis fotografiis dai nestris parincj. Al è dut scomençât cun gno basavon Checo e mê none Bisse Pine. Lôr a àn vût 12 fîs e tra chescj gno nono Pierut. O vês di savê, fruts, che par câs jo o ai dôs nonis che si clamin inte stesse maniere. Elsa. Ma no son la stesse persone, no? Une e je la mari di mê mari Vanda, di agne Nives e agne Gianna e dal barbe Franco. Chê altre e je la mari di gno barbe Giorgio e di gno pari Roberto. O ai tancj cusins. Une le cognossês za, e je Bete. Po al è gno cusin Flaviano, che al sune simpri cun me. La fie di Gianna e Carlo e je mê cusine Luisa, che e à vût doi fîs che a vivin in France, che a son i miei cusuvrins, Jean-Charles e Elisabeth. E po o sin ancje nô, jo e gno fradi Mauro. E cumò che o vin creât l'arbul de nestre famee, o cjol lis figuris dai miei parincj, che vualtris fruts o podês doprâ lis fotografiis. Cumò lis tai a forme di cercli, doprant simpri il font de tace par creâ l'ôr. Cussì. Sigûr, Vigji, che no mi soi dismenteade di te. E ti tachi tal arbul de mê famee. Vigji. Ve ca l'arbul de mê famee. Oh, ce biel viaç che o vin fat, amîs! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade e se si visais i nons des figuris de famee. Cui ise par me la mame di me mari? La none. E il fi dai miei gjenitôrs? Gno fradi. E il fradi di me mari, cui isal par me? Ma bravonons, al è gno barbe. E la sô femine e je... me agne o ancje gnagne. La frute di gno barbe e di me agne e je me... cusine, brâfs. E invezit so fradi al è gno... cusin. Me mari si è maridade cun gno... pari. Esat. Che se al ves vude ancje une frute, e sarès stade me... sûr. Ce brâfs! E vualtris vêso fradis e sûrs, fruts? Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Doi nonos scompagnâts. Tescj e ilustrazions di Francesca Gregoricchio, KV Edizions. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Doi nonos scompagnâts. Gno pari no si inrabie mai. Nancje cuant che, intant che al duar, jo i impiri i miei penarei tai cjavei e ju cjali restâ in pîts come i aseis dal riç, di tant che i siei cjavei a son riçots e fis. Di mistîr, papà al mande ator pal marimont pacs e pacuts. Cuant che o voi a cjatâlu a vore, o monti suntun carel plen di pacs e mi figuri di jessi daûr a partî pe esplorazion dal Pôl Nord. Mame e vent lis jerbis dal nestri ort. Une matine o vin cjatade une copasse te vascje de spinage. Sâstu, mi à dit la mame, lis copassis di aghe no son nassudis di chestis bandis, propit come il pai e il nono. Cuissà se la mame e à cjatât ancje il pai te vascje de spinage. Gno pari al à dome il pari. Mê mari e à dome la mari. Par me a son doi nonos scompagnâts. Grand-père, come che lu clamìn, al fevele un miscliçot di lenghis. La none e dome il furlan. E Pine, la copasse, e tâs simpri, ma o crôt che i trê si capissin. Grand-père e la none a lavorin insiemi intal ort. Lui al svangje, al cuince, al semene, al gjave vie la jerbe e nol fevele. Jê e lee i tomâts, e tire sù i coçuts, lis melançanis, i cudumars, il lidric e i savôrs. E intant i conte robis e lui al fâs simpri di sì cul cjâf. Tor sere, Grand-père e la none si metin a preâ sot de lobie di cjase. Jê sentade, lui in zenoglon suntun tapedut che la none i à regalât. Ducj i doi a bruntulin sot vôs cui voi sierâts, intant che il soreli al va a durmî, e dulintor si cuiete il marimont. E cussì e ven ore di preparâ di cene. Tae, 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 tae. Al fâs sul taulîr il curtìs dal Grand-père. Cias, cias, cias! E fâs la cjace tal mignestron de none. Brum, brum, brum! A bruntulin lis padielis sul fûc. Lenghe di cjase nestre. E jo o decît di fâ une torte. O tiri sù un biel grumut di tiere, i struchi dentri un tubet di dentifrici a riis, o impiri une grampade di botons, zucar, sâl e pevar. O impasti cul struc di pierçul e o sgnachi il dut dentri di un seglotut dal mâr. Une fieste di torte! Ma cuant che, finît di cene, o ribalti la mê opare suntun plat, la mame e tache a dî: «Oh, graciis, Vigji, e je une maravee di torte, ma nô o vin ducj il stomi masse plen. Di sigûr le mangjarìn doman par gulizion.» Ce cuatri! A àn crodût pardabon che e fos une torte vere. Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Cheste e je la storie di chê volte che gnagne Sufie a dute gnot inte cusine e spietave la Epifanie. Vote sedone cjace preparadis a flanc dal fogolâr e tal aiar profund di fieste che al jemplave il 6 di Zenâr. Cul soriduç che fruts gjonde al fâs, jê e me se dave cul credence montate jo. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. I amîs. Ors, ma jo e te sino amîs? Sigûr. E i amîs contino dut ai amîs, ancje robis brutis? Ben, cun delicatece, ma sì, clâr. Tu ti sês sentât parsore di Ruie. E no je la prime volte. Un cûr grandonon. Âstu un amì dal cûr? No, o vuei ben a ducj. Ma no si pues volê ben a ducj. Jo o soi piçulut, ma o ai un cûr tant grant. Avonde grant di tignî dentri ancje Ors? Grant avonde par tignî dentri ducj. Sâstu, Vigji, al è stât pardabon tant biel fâ chest viaç ae discuvierte dal arbul de mê famee e vignî a cognossince dai nons e des figuris dai miei parincj, ancje se di lontan. Ce? Volaressistu savê cemût che si clame il fradi di gno nono? E la sûr di mê none? Alore, se mi visi ben, il fradi di gno nono si dîs barban, o ben par talian prozio, e la sûr di mê none o di gno nono e je mê proagne. Ce nons stranis, vere, Vigji? Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parincj e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman.